Mae Eisteddfod Tŷ yn ei ôl yn 2021 yn fwy o ddigwyddiad nag erioed ac yn cynnig cyfleoedd cystadlu am ddim i bawb o bob oed, gallu a chefndir. Dewch o hyd i'r rhestr testunau drwy deipio s4c.urdd.cymru a fforwch drwy'r 100 a mwy o gystadlaethau sydd ar gael. Mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yma, ac mae fersiwn Saesneg o'r rhestr testunau ar gael drwy glicio ar y botwm. Cyn cystadlu, cymra sylw o'r dyddiadau yma. Mi fydd y ffurflenni cystadlu yn agor ar 1 o Fawrth ac yn cau am hanner dydd ar Fawrth y 6 Mae rheolau Eisteddfod Tŷ ar gael drwy glicio yn fan hyn a darllena'r cymalau i gyd cyn mynd ati i gyflwyno cais. Hefyd, mae yna gyfarwyddiadau defnyddiol ar sut i ffilmio dy hun gan ddefnyddio ffôn symudol fydd yn cynnig cymorth i unrhyw un sydd yn dymuno cystadlu yn fan hyn. A mae penawdau'r holl gategorïau cystadlu i gyd. Clicia ar yr adran sydd ei ddiddordeb i ti. Fel ym mhob adran arall o Eisteddfod Tŷ, cofiwch mae hunanewisiad i'r dewis os am gystadlu. Ond, mae gennym ni'n ddarnau awgrym ar gyfer categori llefaru oed cynradd fel y gwelwch chi. Ac mae modd i chi lawrlwytho neu archebu'r darnau hynny drwy glicio ar y dolenni yma. Mae cystadlaethau llefaru ddysgwyr unigol ar gyfer pob ystod oedran yn adran lefaru. Mae cystadleuaeth 52, parti llefaru, y newydd eleni. Mae adran theatr, sioe gerdd ac adloniant Eisteddfod Tŷ yn cynnwys y cystadlaethau canlynol. Mae cystadleuaeth 56 yn cystadleuaeth newydd. Mae 4 cystadleuaeth 19 allan o sioe gerdd ar gyfer yr holl ystod oedran o flwyddyn 6 i 45 o dan 50 oed. Cofiwch gysylltu eisteddfod@urdd.org am restr o ganeuon o sioe gerdd sydd eisoes wedi cael caniatâd perfformio. Mae cystadleuaeth yr ymgom yn agored i 2 berson neu fwy cystadlu. Ac mae Annie Llun wedi paratoi darn awgrym ac mae modd lawrlwytho drwy glicio yma. Cofiwch hefyd am y gystadleuaeth deuawd neu ensemble y sioe gerdd blwyddyn 7 ac o dan 50 oed, lle gewch chi hyd at 6 mewn nifer i gystadlu. A'r gystadleuaeth ola yn yr adran theatr, sioe gerdd ac adloniant ydy'r cyflwyniad theatrig unigol 45 a dan 50 oed. Hunanewisiad, dim mwy na 3 munud o hyd i'w pherfformio. Pob lwc i bawb sydd yn cystadlu.